mayamgi nungainabagidamak leijariba Makhal Mathel Manipur senenna mayambu ikok nona khoiromjari ngasisu mayamgi nungainabagidamak Manipuri horror story amamuk puduna laksari horror story asigi maming Tamnarakpa wari asi hingliba amadi sikraba kanagumbi amataga mari najadi aibana wakhana sagatcharaga tabiribasingi ngahak pothanabgidamakta semjaba warini Haujik mayamda khudol tamjari Manipuri horror story Tamnarakpa Guljit khungang amada yamna samna hingjaba misatni mahakna piklingaigi matamda mapa laikhidre maram asina Guljitpu magi mama bandanana yamna wana yokcharai Guljitsu mamana haibadata yadunata lai aduga maromda Guljit yamna kiganba laibu yamna thajaba misak amasu oirami asumna matam kaya hokiduna Guljit matamgi matung inna mana khangajadi lata gobi nupi amaga punsi leipun semki aduga makhoi anigi nungsiraba masanupa amasu phangjaki adubu awabadi Guljit ki masanupa aduna tha ahum pharakpada Guljit ki mama laikhidre asumna mama laikhidraba matung Guljit amadi magi nupi lata amadi masanupa ningthe makhoi punna nungsi sanana nungaina ingna pali Guljitsu sarkar ke thabak masa ama phangjuduna awa ana yauduna nungaina punsi leli adubu Guljit ki laibakta tamkhiba khudong thibagi pungja adu yoroklaba male mangha nungaitaba maram sadana tusungba tufak tufai janba hogakhi nongmagi numitni Guljit numidangi saksa toklaga phamungda tumnabagi hiptharai Tanja aduda Guljitna magi nupi lata da wari sari lata handaksi ai mangha kya nungaitin hei karibu thurodoino khangdre tamo kaisu hena khanji birunuda manghai sidi mangne maku mangne asomna hairaga mapuroiba Guljitna wajariba adu khara saphanaba wari sajalai ngasagi injang dubu kamdauge thau kana ngauri ngaduda angang kapsilakpadagi batmen takhidrene hauda nangna thongbu hauktibrane ha farese tumnaba tawrasi matamsi thengi asomna Guljit amati lata wari ngak sanaramlaba matung tumthakre masaki matung Guljit mapanda mi amana kaurakpadigi mapanda thokhi mahana mapanda thorakpada magi mamanaba aba liptuna lerami Masidagi makoyani thabak ama satlibani haiduna Guljit hoigi thongalomda prap tholai tanja aduda Guljitna chatminariba mamanaba aduna makharomda chatchi haiduna makharomda amuk chatki adubu tanja aduda Guljit ki nupina kanna kauraduna gari kauramle haina lauduna tanarai tanja aduda Guljit ki mamanaba aduna gari yaudrabasu chatlasi thabak thengi haiduna Guljitta giri takshilai masida Guljitna pukrasi kaino vai haiduna mamai leithorokpadadi Guljit ka chaminariba magi mamanaba adugi mamai adu yamna akiba satam amada leiramki mamai adu hanubi amagi mamai oina palamki amadi mamit adusu musin muna Guljitta munna yingla leiramki madu ubada Guljit kibui khangboi kanna laukhatli mahanga lauraga mikap khangthok thorakpada magi manakta kanasu leiramdri masidagi mahakna akoiba adu koilei leiduna jengbada nong phajana ngalamle masida natana Guljit hoigi leiraktasu leibak honba tata kayana hangat handa thaugi khonjel su tarai matamasida Guljit wakhal lai hais mang oireko asigumba mangsi tattana asum manglibasibu masibu karigi oira janone aibu ma phaibak sauda amuktang hangsirane hangchiti nomaijingni aduna hangchitsi hekta hangrage asamna Guljitna khanduna leiringai mage nupi latadu mage machanupa ningai jawdu puduna Guljit ki manakta prap changi tamo hogalabro se angak se amta senabirmo ai sak to amta losilukige ngahang lairadi office ki matama muk jaroklani hoi kadai ai lobi horoge ngang do
asomna hairaga Guljitna angang adu lowi aduga machanupa adu laknaduna leiri masidagi latasu sakhumda sak loisinaba satkhrei masagi matung Guljit office matam joroktuna mayumdagi office tamna magi gari bike adu thauduna lakhi masigi matung mahak office lauduna magi tawgadaba thabak adu tawba haukhre masigi matung Guljit office matam loiduna mayumlomda haithanaba torokpada magi marup mohona Guljit amadi magi marup ama anida hairi marup sing kainoni ngasi se aigi sanupigi party ni aduna marup mayam ikhoi phawdang haitharukisi koiroida sum yawhanning bagi tawgunida uhon ki wafam aduda Guljitna hera mataw hana haibasu natana haujipu khudak sida kamaya chatuino ho hana haidre janja chawrani aidana ado sawbiyadi surprise ni khallo kedroge hoi ne ado ngasai office karakpaga haibadi ati kadauge haiba nangbo karai dagi ngasai miya marang tawnari ngaju da hairadi office famliba mayamduna makoidadi hairaga akoidadi haidi haidana warong nabani aduna swai sida tumina nakoi ama ani sida hairi sini mohon amadi Guljit ki waridu tubat kaklaga hemban hairi yara se to mohon satuyuradi chalasi Guljit se ai nangi gari sida wona tongi hei asomna hairaga mayamadu magi gari tu start tawduna mohon gi yum tamna thoroi Guljit amadi gari lejeta hemba Guljit ki gari gi maning da tongduna lakli asumna lakpana makhoi mohon gi yum yori masigi matung makhoi birthday adu yauduna langli masigi matung birthday adu loisinduna mayam punamak magi yumda hanakhre asumna Guljitsu magi bike aduda mayumda halakhi matamdu numidangi pung nipan taraklabani Guljit mahau sadagi amam atheng chatpada kaya hainataba misakni adubu tangai phadabanina mahak mathanta magi gari adu yangna thauduna mayum tamna lai asomna thorakpada laibak thiribasu Guljit ki gari adu yarakhirei numidangi matam oibagi kichit kirum leiringai gari amuk yaraktaba aduda Guljit onthokpa akiba wakhal mayam ama khanjilai masadagi Guljitna magi gari adu mana hek haijaba mawongda semba yaba semlami adubu upai leitrei gari adu start hau haiba yakhidre upai leitraba Guljitna gari adu asum induna lakpada lambi gi matai amada leiriba gari workshop ama thonglon singadabagi tawramba adu ukhi madu ubuda Guljitna amta ngai bikho thong du lombi khinuwo asomna lauraga gari adu workshop adu tamna insilli aduga gari adu maram isa sadana yakhidre amukta sembiyu haina haijarami masatagi workshop mapu aduna hoi haiduna gari adubu yinglammi adubu gari adu asoiba amata leiramdi adubu ngaklibadi asoiba amata leitrabasu start hobadi yaramdi masatagi gari semba nupa aduna kupna yingba yaba yingdaba matung gari adu itha thajatana start horakhi asumna gari aduna start horaklabanina Guljit gari semba nupa aduda sen khara piramlaga mahak gari adu yangna thorokle matamsi numidangi pung mapan henjilaklabani Guljit masa adu akiba thukatpa asum henjilai lambi adudasu kanaso chatpa ukhidre asomna gari du asum thawna khalli kaino ne ngasi tawri sibo nukthi nongmangbra kaino thaga amata thukine as ai ne chatka tawri lambi sisu mi ne khara hainaba mafam ni ne nati mi amata chanadriba sibu ngasi sibu kari leba chatno ne hais ngasi si lamtha thangjani ne as ai soidagana ai ne khalleba gari sei matang chadana bera kara eba asumna khallaga Guljit tu na yet tungmang ko yingduna gari adu yangna thori asumna thorakpana Guljit na yamna hainataba ayuk nungthin phawbada satpa kiba mafam adu yausilakle Guljit songlamba thamoi ki mihun khongjel jangkhalai masa adu tu kheu chungi kokchaubi phung kai yengki ba maikaida leramba pasak khudimak magi mamitta sori pari panguda uba horakhi lambi mapal da sumna hojariba sambalai pambi adu
Guljitki mamitta masa mana yamna phanba musin muba angang ama lipagum uki aduga khara thaptakna horiba masa mareng phanba using aduna awangba saru sayangna lep-leptuna satpagum khanki mayam asina mahak wakhal mamki gari thauri haiba phawba kawkhre asomna wakhal amada mangduna thauringai magi gari adugi maningda kanagumba ama phamtharakpagum tawrakhi matang aduda Guljit ki khibana gari ki horon adu kanna khongi aduga gari adusu yangna thauri masidagi mahakna magi tungda tungliba adu kanano haiduna gari ki side glass aduda yengure mahakna asumna yenglubada musin muba makok ipha phaba angang ama maya ihi higatlaga phamlaga leiramki madu ubada Guljit kanna laukhatkhi masidagi mahakna gari adu mangdadi yengdana tungda onthoklaga tungda tongliba angang aduda yenglaga gari adu kanna leikhatlaga thauki asomna mahakna kanna leikhatlaga thobada magi mamangda leiramba electric post amata thomjinki asomna thomjinbadagi Guljit gari aduga konana tusinki post aduda thomjinbadagi turaba Guljitna ngauri yengthorakpada ngasai gari maningda tongkhiba angang adu magi hek mamangmaktada phamlaga leiramki madu ubada Guljit kanna lauraga gyan adumak mangkhre mahakna asumna kanna lauba amadi gari horon kanna khongba asina singba kaya tawbadagi lambi adugi manakta taba yum kharana taraduna kaidoba yauraba jano haiduna nupa ama thorakhi asumna nupa aduna thorakpada laptakna gari ama tusinduna manakta nupa ama gyan manglaga tabadu ukhi masidagi nupa aduna magi lekai mising tananaba mi ama asida tare haina kanna laukhi asomna mahakna kanna laubadagi mayamsu chenthok naraktuna Guljitki manakta chenselli aduga mahakpu manak nakpa yum amada pusinki mafam adugi maram khangba miyoi ahan amana amaiba kumarbu korunaba hairakhi masidagi makhoi miyoi ani chatkre asomna tongdaringaida nupa amana Guljitki masada kari yaubano haina yengbada Guljitki phone thingnakhi masidagi nupa aduna phone adu yengbada Guljitki nupi latagi miskol mayam ama leiramki miskol leiramliba number aduda nupa aduna phone tawchinduna Guljitna hojik leiriba pibam adu haiki pawadu tabada lata yamna pakhatkhi masidagi mahaksu yumthangnaba mase manemda pawadu tamki masidagi makhoisu Guljitki manakta lakhi makhoina Guljitki manakta yuruktringaida ngasai amaiba kauba satkhiba makhoi nupa anidu amaiba kumarbu puduna lakle masidagi Guljitpu amaiba aduna makhut paiduna mihun yengki aduga lai khoyamsi hairakhi asomna amaiba aduna lai khoyamsi haiduna lai khoyrambada sangadaba tairen mana tup candle la singba kaya hairakhi masigi matung amaiba aduna leiwa kaya sonba horoi hai kukaiba lukaiba khorai iyumjangba khorai nai tik nai tilaren tongnai nai tubi laren kingsaba mi koroba lai khoroba mi hinge lai sire kango tumo hayum maya hai asumna amaiba aduna leiwa solingai Guljitki nupi lata su yoksilaktuna mayam leiriba aduda leirari asumna amaiba aduna leiwa kaya sonduna leitainarakpadagi Guljit wakhal taraklei asumna Guljitna wakhal tarakpada Guljitki loinabi lata yamna harauchikhi masigi matungdagi amaiba aduna Guljita hairi ibungo nangse handakti dasalangban kaya pangdini haibo aduna ne nakhoi lekai amaiba ama phajana yengthu aduga lai amukta khoiramuko fare ngasigidi ai amu hankrage asumna hairamlaga amaiba adu sakre amaiba aduda latana ngamjaba sen kharasu kachakhi masigi matung Guljitpu pusinbiduna laikat naramba laikai adugi miyam adubu latana khoirumjarami masigi matung makhoisu mayumda halakle asumna lakpana makhoi yum jawre Guljitpu lawba lakhiba yumthangnabagi miyoising adusu Guljittu ningthijana lairo hairamlaga magi yumda hanakhre mayam punamak tumin lainakhre matamdu pungchit chi
ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕꯤ ꯂꯇꯥꯅ ꯒꯨꯜꯖꯤꯠꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯥꯃꯣ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯒꯨꯜꯖꯤꯠ ꯂꯇꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯥꯃꯣ, ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯡꯖꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯈꯪꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯦꯅꯦ, ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯕ? ꯃꯃꯥ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯝ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ, ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯒꯅꯤꯅ ꯈꯟꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣ, ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ, ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯁꯤꯀꯣ, ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯄꯟꯊꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯒꯨꯜꯖꯤꯠꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯒꯨꯜꯖꯤꯠ ꯃꯃꯪ ꯃꯍꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯝ ꯑꯍꯥ ꯆꯨꯕ ꯐꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯨꯜꯖꯤꯠ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫